Канал Алимы Шамильского района представляет. Бисмиллагьги бахъун, туманкӀ кьвагьун чӀвараб чан кваназе бегьулищ, хъвезе щвечӀони? Цинги туманкӀ речӀчӀизего бегьулищ абизе ккола цин. Цо нижехъа вукӀана чанахъан будунил абун, 100 сумара чи вукӀана гъов. Херлъараб мехалъ ХӀамзат устарасухъа ун вуго гъов. Щиб пишаялъул чи будун мун вугев, щиб хӀалтӀи дуца гьабулеб абун вуго гъос. Гъос абун буго, гьабигьанлъиги гьабулел, гьабигьан вукӀана гъов. Чанахъанлъиги гьабулел жинцайилан абун буго гъос. Вагьил будун, додигӀан берцинаб жоялда туманкӀ речӀчӀулеб мехалъ хӀинкъуларищил мун? Абун буго. Валлагьил, устар, гӀемерал щвеларилан хӀинкъун, хӀинкъиялдаго ургъуларел жо абун буго. Гьанже чан туманкӀ речӀчӀун хъвечӀо гӀезе кканани, чанахъанги вукӀине ккола гъов, шаргӀияв чанахъанги вукӀине ккола гъов, бисмиллагьалдалъун речӀчӀулев, Аллагьги ракӀалде щун, Аллагьасасаги хӀинкъун, дов чаналдаги гурхӀун, долдеги хӀажаталъун вукӀун речӀчӀулев чи вукӀине ккола цин. Дов чаналдаги речӀчӀулеб букӀине ккола жинца къотӀулеб би чвахизабулеб. Цинги гургинаб гьаб тӀухьи, сачма, гьагъадиналъун бугеб жоялъ речӀчӀун долдаса би чвахизабуланил абулеб буго жакъасел гӀалимзабаз. Цеве вукӀанила чӀор речӀчӀулеб. КъотӀулеб жо речӀчӀулаан, бегӀер гьабун речӀчӀулаан, гьанже бугеб гьаб гургиналъун бугеб тӀухьиялъ доб жо добехун танкизабун гуро къотӀуларила. Доб жо хъвезе щвечӀонани, хехго холеб бакӀалдаги щун, доб цинги хъвезе щванигицин хӀаяту мустакъирра къваригӀуна. Хехаб хвелалъ хвараб жо, туманкӀ речӀчӀун батаниги, гъоркье рехун батаниги, цинги загьру гьекъон батаниги, хехаб хвелалъ холеб хӀайваналъул хвелелде цебе хӀаяту мустакъирра къваригӀуна. Гьеб авала баде жо гьесанани, гъолъулъ бугеб чувствоялъулаб чӀаголъи бугеб, жинца бер данде къалеб. Баде жо гьесани, гъолъул чӀаголъи, рухӀияб чӀаголъи къваригӀуна гъолъулъ, гӀакълуялъа инчӀеб чӀаголъи. Цин би речӀчӀизе гӀураб, цинги хӀетӀе багъаризе гӀураб чӀаголъиялдалъун хъун гьеб жо щоларо. Гьеб бакӀалда цӀодорго рукӀине ккараб жо буго гьеб. Шамил районалда росабалъ ругел устарзабазул хабалазе зияраталъ ине бокьун буго, абулеб буго цо-цояз ине бегьуларин, нилъер устарасул адаб тей бугин. Гьеб битӀун бугищ? Абулеб буго. Жаваб кьейила кьолеб буго чияс. Устарзабазухъе зиярат гьабизе ине гуро бегьулареб. БукӀине кколеб адабалдалъун гьабизе бегьула. Мисалалъе, нилъеца выбирать гьавурав рухӀияв устарасул линиялда ругел гӀадамазухъе зиярат гьаби устарасухъе гьабиялда релълъуна. Нилъехъе бачӀараб линиялдаса батӀияб линиялде гьабизе буго адаб тей нилъер устарасул. Гьагъаб цӀехезе ккола. Нилъер устарасе бачӀараб линия гьагъаб ккола, нилъер устарасе гьабураб зияратги, нилъер устарасе адаб тей гьукъарабги. Цоги линиялдасан ругел кигӀан камилал ратананиги, цӀикӀкӀарал ратананиги, гӀалимал ратаниги, гӀабидал ратаниги, загьидал ратананиги, бегьулареб жо гуро доб, амма нилъее жо щоларо добаса. Мисалалъе, нилъ колхозалъ хӀалтӀулел ругонани, нилъеца захӀмат къоязухъ мухь тӀалаб гьабула колхозаласан, председателасасан. Цинги пенсияги гьениса бахъула, документалги гьениса гьарула, инвалидностьги гьениса гьабула, зарплатаги гьениса босула. Колхозалда хӀалтӀулеги вукӀун, сельсоветалдаги ун, дораса тӀалаб гьабуларо нилъеца документалги, дораса кьезе кьоларо, дораса пенсияги бахъуларо, пособиеги бахъуларо, цинги хвани вукъизе вукъуларо. Нилъ хӀалтӀулел линия къваригӀуна нилъее. Документ гьаризе кканани. Гьаб нилъер устарасе бачӀараб линиялдасан хӀалтӀизе ккола, тӀалабги гьедин гьабизе ккола. Гьаб гьекъеги. Цоги телефоназда рукӀунел мелодияби, гьединго музыка, звонокалъул бакӀалда тезе бегьулищила, яги хӀарамабищила бугеб? Музыка, мисал, тӀоцебе нилъер магӀида бан буго сагӀат. Гьаб жо буго, доба церковалда букӀунеб, дозул как ахӀи буго. Церковалъул ахӀи ккола, гӀурус сагӀаталда жаниб кидаго гьеб букӀун. Гьаб телефон жаниги гӀурусазулги каврузабазулги букӀуна мелодияби киса-кирего. Исламиялъун бугеб жо, хӀинчӀалъул батаниги, цинги гъолда релълъараб цоги инсанасе цо грустность бачӀунеб, гӀенеккарасе цинги приятно букӀунелъун бугеб, нилъ какилъги мажгиталдаги звонок бачӀани нечолареб жо лъезе ккола жаниб. Нилъ нечолареб, нилъ хӀинкъулареб, цинги шаргӀалъ биччан толеб. ГӀурусазда бачӀараб сагӀаталъулги гьеб жо, долъулги гъоб тӀенкӀолеб жо тӀезе кколани. Гъодинаб жо нилъеца чияр церковалъул гӀаламат ккола гьаб. ГӀурусал сагӀаталда жаниб бугебщинаб жо гьеб христианазул. Бокьараб жо жаниб лъунани гьез церковалъул, нилъер исламалъул ахӀи как бугӀуги гӀадин, дозул церковалъул, храмалъул ахӀи буго гьаб сагӀаталда жаниб лъураб кьабе. Дозул звонок буго, дозул жарс авлаялъул. Гьеб жо лъикӀаб гьечӀо. Масалайла, шагьаралдаса бакӀарун закагӀат росулъе босизе бегьулищ? Шагьаралда нилъер чагӀи ругонани, нилъер чагӀаца нилъер бакӀалде жо битӀизе бегьула, кигӀан рикӀкӀад ратананиги. Закаталъул сахӀалъул кафараталъул къагӀида буго, гьав бечедав чи мискинзабазда лъалев, досул бечелъиги лъалев, досул гӀарацги лъалев, дов вугеб бакӀ лъалев, досул буголъиялда бер бугел чагӀазда кьезе ккола дол жо. Дов чияр чагӀазда лъаларо, дов лъала росдал чагӀазда. Гьа, росдалалъе битӀи, гъос жодорго бакӀалде битӀи ккола. БитӀизе бегьула. Босизеги бегьула, битӀизе бегьула. Цоги цидул тӀинчӀо гӀадал, гьел гурелги кӀудиял игрушкаби сайгъатал гьаризе бегьулищила? Жинцаго росун рукӀа, гьезул хӀукму бокьилаан жакъа бицине. Гьанже гӀурусазул жиб-жиб лъагӀелалда букӀуна цо-цо цӀар. Цоялда ци букӀуна, цоялда цинги маймалк букӀуна, цоялда цоги цӀар букӀуна. Гъоз гъоб лъагӀелалъ, гъоб цӀар бугеб игрушкабил цӀарги лъун, кӀудиял, чӀахӀиял цинги инсанасда дова щибанал тӀарги лъун, рокъо кикъазабе лъалареб кӀудиялъун буго жо бикьула, гъоб гъозул сайгъат. Гьеб жо буго нилъерги гӀадат. Гьел жал гьаризе гьечӀо. Ну, гӀисин лъимералъе, лъимер жинде буссунелъун буго игрушка хӀисабалда, хамилги, чӀартилги, цинги гӀисабикъин яси кӀалаве гьарунаниги, гъоб яси кӀолегицин камилаб гуреб. Нахъаса камунаниги, цебеса камунаниги, гъоркьа камунаниги, камилаб гуреб жо бегьиялда дагӀба гьечӀо. ЧӀотӀокъи калъу яси кӀалаве регьул. Гьадалцинги кӀудиял, чӀахӀиял щваде щваралъун ругел хӀайванал рукӀананиги, гӀадамал рукӀананиги, гьадал жалаз реццарал жал гьечӀо гьел. Гьел шайтӀаби жанир ракӀарул жал руго гьел. Малаикзаби ракӀарул жал гуро дол. Цоги руччабаца росабазул гьабизе кколеб адаб бицейила. Гьаниб бицун хӀалкӀоларо гьеб. ХвезегӀан гьабуниги адаб гьабухъунаро росабазул руччабазги, руччабазул росабазги. Гьанже гьаб заман адаб гьабулеб заман гьечӀо, битӀун бицанани, адаб толеб заман буго. Ясалги эбел-инсуца кьун росасе уней гьечӀо, цояз рикъун, цояз хъамун, гӀанкӀаби гӀадин гурони. Цинги эбел-инсуцаги лъималазда щиб малъулеб бугеб? Гьар эбелалъ гьарураб ясалде тӀолеб буго, хаду садикалде, хаду школалде, хаду хӀукуматалъул цӀалиялде, цӀалулдаса рокъор рачӀиналде рикъун хъамун лъугӀула. Щиб бицине гьениб? Гьанир руччабазул какил мухӀканлъи щибила? Руччабазул какил мухӀканлъи буго мухӀканго бай. Бихьиназул батӀалъи гьечӀо, руччабазул батӀалъи гьечӀо, как мухӀканго базе ккола, арканалги тӀуран, шурутӀалги тӀуран, адабалги цӀунун, гьайаталги цӀунун камилго. ЧӀужуялда цинги малъулеб бакӀалде мажгиталдеги рачӀинеризе ккола, мадрасалдеги рачӀинеризе ккола, риччан толей гьечӀони росабаз жодоцаго малъизе ккола. Эбел-инсуцаги малъизе ккола. Руччаби бихьинал батӀалъи гьечӀо, какалъеги, кӀалалъеги, закат-сахӀалъеги, диниял гӀамалазе батӀалъи гьечӀо щибниги. Гьезул батӀалъи бугеб жо щибниги гьечӀо. Аллагьасул хӀукмуялда, аварагасул нухалда хвараб мехалъ нилъер шаргӀалда рекъон кин вукъизе кколев? Руччабаз гьениб щиб гӀахьаллъи гьабизе кколеб? Дибирасги бицунеб бугониги бичӀчӀизе гьабун бицейила. Гьанже руччабаз гьабизе ккола основной жо. Щиб абунани? Руччабазухъ буго лъимерал гьариги, цинги бертаби гьариги, цинги чумедал гьариги, гӀадатал гьариги. ЦохӀо хутӀараб жо буго бихьинал хвел букъи, гьанже хвелги руччабаз кодобе босизе ккола. Гьез эбел ячӀинегӀан чӀезавун, эмен вачӀинегӀан чӀезавун, Москваласа вас вачӀинегӀан чӀезавун, суткада рокъов хьихьизе ккола руччабаз гьев. Гьеб буго руччабаз гьабизе кколеб жо цо. ХутӀараб жо щинаб жо бихьиназ гьабизе кколеб жо буго. Бихьиназ щиб гьабизе кколеб? Хвел кӀалдиса рухӀ арабго, дибирги ахӀун, васиятги цӀалун, васият битлъанхъизабиялда цадахъ чуризе ккола, мусур базе ккола, жаназа как базе ккола, тӀаде вачӀаращинас жаназа как балеб къагӀида цӀунизе ккола, балеб къагӀида гьабизе ккола, искъатги гьабизе ккола, кафаратги бахъизе ккола, чияр хӀакъ налъи тӀубазе ккола, Аллагьасда гьоркьосел как-кӀалалъул кафарат искъатги бахъун гъов тӀубазабизе ккола, хвелги букъизе ккола, талкъинги цӀалун, дугӀаги гьабун, вассалам гьоркьорилъине ккола. Гьеб жоялда гъорлъ руччаби гьечӀо. Гьеб хӀалтӀи бихьиназул хӀалтӀи буго. Руччабазе бокьани гӀоде, бокьани магӀу ахӀи, бокьани панкъал гьари. Советский заманаялъ 10 гъурщил хӀалтӀи гьабичӀел гӀадамаз гьанже батӀи-батӀиял хӀалтӀабиги тӀад хъван, 3000, 4000 гъурущ босулеб буго пенсия. Доб заманаялъ рухӀ бахъун хӀалтӀарал чагӀаз 1300, 400 гъурущго руго, щолеб гьечӀо. Гьаб жо хӀалалабищ, хӀарамабищ? Доб мехалъ хӀалтӀичӀо рукӀине лъарал чагӀазда жакъа хӀалтӀичӀони босизе лъала. Доб мехалъ хӀалтӀичӀо рукӀине кӀвечӀел чагӀазда жакъа хӀалтӀаниги гьезие эбги щоларо. Ну, кин бугониги, къагӀида гьединаб буго, мискинчи кидаго мискинлъун хутӀула. Цинги хӀукуматалъ щиб хисабасе кканиги, бечедал чагӀазе хайиралъе уна, мискинзабазе заралалъе ккола. Магьаналъ дица абун буго, жинде щинаб къоялъул 1000 гъурщи зарал кколин, гӀарац гьечӀолъи сабаблъун. Цинги мискинчиясе цо гӀандисаца гьикъун буго судалде кьун, дур захӀмат къо чан бугеб колхозалда хӀалтӀун хадуйилан абун. Гьес абун буго, колхоз чӀаралдаса нахъе захӀмат гьабураб къого гьечӀилан. Цинги гьеб нилъеца гьабуралъун буго жо, хӀукуматалъ гӀарац щваниги щвечӀониги, гьабураб жо нилъее аниги батула, добаги батула, ани щвечӀо хутӀараб жо ахираталда батула. Жакъа нилъеца бокьун ракӀ-ракӀалъ кьураб 100 гъурщидасаги бахъун араб цо гъурущ Аллагьас аскӀоб цӀикӀкӀар батула нилъее. Гьел хӀакимзабаз кьечӀого хутӀараб гьеб нилъер захӀмат къоялъухъ гӀарац нилъеда Аллагьас аскӀоб батизе буго. Гьелдалъ нилъ рохарал рукӀине ккола. Цинги рекъезавулес рекъезавула, рекъезабизе кӀоларес гьагъад вакъфу къечо хутӀула, эс эб лъикӀаб буго. Цоги, хӀарин вакъфу батӀа гьабичӀого, щвара-щвара бакӀ бекьизе бегьулищ? Бекьизе бегьула, хӀарим ккола жамагӀаталъул бакӀ, бекьи-бекьун щваращинаб жамагӀаталъе бикьулеб бугони. Бикьизе ккола гъо хӀакъикъаталда, гъодин жамагӀаталъул, хӀарим жамагӀаталъул бакӀ букӀуна. ЖамагӀаталъул масштабалда хӀукмуги гьабун, гьасе хас гьабичӀунани, гьас гъоб хӀалтӀизабизе бегьуларо. Гьасеги хӀалаллъуларо. Гьанже самозахватазул цӀун бугелъул, бергьарас цинги къурав гъодин къварид гьавулеб къагӀида буго жакъа. ЖакъалъизегӀанги гьедин буго гьеб. Вакъфуги вакъфулъун тезе ккола, хӀаримги хӀаримлъун тезе ккола, хӀарамабги добегӀан тезе ккола, хӀалал магӀишат гьабун хӀалтӀизе ккола. Гьеб нилъеда лъалареб жо гуро гьеб. Цоги, чияй заралги гьабун, боцӀи хьихьизе бегьулищ? Чияр хурги кванан, зарал гьабурав чияс боцӀи чӀвани, хӀакъикъа кколищила? БоцӀи гуро чӀвазе кколеб, боцӀул бетӀергьан. БоцӀиялда гӀайиб букӀунаро. БоцӀул бетӀергьан чӀвазе бегьуларелъул, боцӀиги чӀвазе бегьуларо довгӀанги. Нилъецаго ресал гьаре, дов чиясда цинги дагӀбаги гьабичӀого, фитнаги гьабичӀого, ракьалги гьабичӀого, боцӀиги гӀанкӀабиги чӀвачӀого, рес бугеб жо гьабе киниса гьабунаниги, дагӀба кколареб хӀал гьабе, цинги фитна кколареб хӀал гьабе, боцӀи хӀакъикъаталда чер хуриса кванаралъун бугеб, квиналдалъун гӀорцӀараб хӀайваналъул рахь гьав чиясе хӀалалаб гьечӀо. Гьанги хӀалалаб гьечӀо. ЖамагӀаталда жаниб билълъанхъаралъун бугеб гӀадлу букӀине ккола, боцӀуги букӀине ккола, цинги цӀанабазе букӀине ккола, гӀанкӀабазе букӀине ккола. Цинги дагӀба тӀадкӀалъай букӀуна, эбел хваралъун бугеб кьегӀер, гьай гӀаданалда цадахъ магъилъе хьвадизабун, долъ кванараб жоялдагицин шаргӀалъ биччан хӀалаллъи кьоларо. ГьедигӀанги захӀматаб жо буго чияр бакӀалдаса тӀураб сумалъул, кванаралъун бугеб жоялъул, цинги доре къотӀи гъунтаралъун бугеб гӀанкӀаби, улицалдаги мусоралдаги кванан гӀураб гӀанкӀабазул хоноги гьанги гьебги карагьатаб буго. Цинги чияр магъилъги, цинги гьукъараб бакӀалдаги, охранасги малъара гьабичӀунани, гӀелас малъараги гьабичӀунани, тӀавуги хӀакимас малъараги гьабичӀунани, цинги диналда рекъон жиго вукӀинчӀунани, боцӀиги букӀуна хӀарамлъиялда, гъоласа щвараб жоги букӀуна нилъее хӀарамалъун. Гьеб бакӀалда гӀурхъилахъ цӀунизе ккола, гӀадлу-низам букӀине ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.